Bismillahirrahmanirrahim. Gila sing rodok maju ya mesti ra keliru. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza tutla 'alaihim ayatuna qalu qad sami'na law nasha'u laqulna mithla hadza. In hadza illa asatirul awwalin. Wa idh qalu Allahumma in kana hadza wal haqqu min 'indika fa amtir 'alaina hijaratan minas samaa'i aw i'tina bi'adzabin alim. Wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim. Wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun. Wa idza tuslalan ing dalem nalikane den waca. Wa idza tuslalan ing dalem nalikane den waca alaihim ngatasé kufar apa ayatuna apa pira-pira ayat ingsun. Ayat Quran tegese Quran. Jelas niki. Kalu mongko padha ngucap sapa kufar. Ngucape qad sami'na, teman-teman wis krungu sapa kita. Sing lau nasa ulakul namislah hadza. Lau nasa'u diparil nggih umpama karep sapa kita. Lakul nayektine ngucap sapa kita mislah hadza ing sepadane ikilah Quran. Lakul nayektine ngucap kita mislah hadza ing sepadane ikilah Quran. Kala ngucapno hu ing ikilah pengucapan sapa An-Nadhr bin Haris, sapa Nadhr bin Haris. Li annahu kana ya'ti al-khirah yattajiru fayastari kutuba akhbaril a'ajim wa yuhadditsu biha ahla Makkah. Li annahu krana sak temene Nadhr bin Haris. Iku kana iku ana sapa Nadhr bin Haris iku ya'ti iku nekani sapa Nadhr al-khirata ing daerah Khirah. Sakniki daerah wilayah Irak, satu wilayah dekat Basrah dekat Kufah. Yattajiru ingkang dagang sapa Nadhr bin Haris. Fayat tari mongko tuku sapa Nadhr bin Haris kutuba akhbaril a'ajimi ing pira-pira kitabe pira-pira critane bangsa Ajam. Wa yuhadditsu lan nyritakno sapa Nadhr bin Haris biha kelawan akhbaril a'ajim diceritakno utawa nyritakno ahla Makkah ing penduduk Mekah. In hadza illa asatirul awwalin. Oleh ngomong Nadhr bin Haris in hadza ora ana utawi ikilah Quran, ema hadzal Quran tegese ora ana utawi ikilah Quran. Iku illa asatirul awalina kecuali cerita-ceritane atau kedustaan atau cerita fiktive gitu rasane iki cerita fiktive rekayasane pira-pira wong dhisik. Akadzibul awalina tegese pira-pira cerita fiktive gitu cerita goroe wong-wong sing dhisik. Wa qalu lan ing dalem nalikane ngucap sapa kafir Mekah. Oleh ngucap oleh donga Allahumma do Allah. Ingkana lamun ana apa hadzal ladzi ikilah perkara yaqra'uhu ingkang maca ing ladzi sapa Muhammad bin sapa Muhammad. Wa ya hadzal ladzi ku al-haqqu barang hak al-munazzala kang den turunaken min indika saking kersane panjenengan. Jika yang dikatakan Muhammad itu benar, fa amtir mongko kula aturi ngekeki hujan panjenengan. Alena ing atase kita. Ngekeki udan hijaratan ing rupa watu. Minas sama isangking langit. Awik tina utawa nekakno panjenengan nak ing kita. Awik ti utawa nekakno panjenengan nak ing kita bi azabin lan siksa. Bi azabin lan siksa alimin ingkang larakno. Muklimin tegese ingkang larakno. Ala ingkarihi ing atase ngingkari ikilah alladzi yaqra'uhu Muhammad. Kala ngucapno ikilah pengucapan sapa An-Nadhr sapa Nadhr bin Haris wa ghairu lan yanin Nadhr. Istihzaan krana ngenyek wa ihaman lan ngekeki salah paham. Ngekeki napa ke cara sakniki lan ngekeki manipulasi ngekeki salah paham. Annahu sak temne ikilah Nadhr bin Haris iku ala basirah ing atase basirah nggih siji pengetahuan sing sesuai nurani iki basirah. Wa jasmin lan nenggone kepastian nggih. Wajas min lan ngeke iham sawangane ana kepastian bibut lanihi kelawan batale Muhammad bibut lanihi kelan kesalahane Muhammad. Kala dawuh sapa Allah taala wa ma kana Allahu li'adzibahum wa ma kana lan ora ana sapa Allah li adziba supaya nyiksa sapa Allah ing kafir Mekah.
Bima klan perkara sa'aluhu kang padha njaluk sapa kafir Mekah ing ma. Wa anta halite sira Muhammad fihi miku ing dalam antarane kafir Mekah. Di anal azaba krana sak temne siksa idza nazala ing dalem nalikane turun apa azab. Siksa sekali turun amma mongko tumrambah apa azab. Tawalam tu azab lan ora bakal den siksa sapa umatun sapa umat. Illa ba'da khuruji nabiha kecuali sause metune nabine umat wal mukminin lan pira-pira iman minha saking ikilah napa saking Korea utawa saking daerah niku saking sisi umat saking komunitas umat niku wa ma kana lan ora ana sapa Allah mu'adzibah iku zat sing nyiksa kafir Mekah wa halaite wong akeh yastaghfiruna jaluk sepura sapa wong akeh haifu yaquluna sekirane ngucap sapa kafir fi tawafihim ing dalam tawafe kafir gufronaka kelawan nyuwun sepura wakila lan den ucapna gum utawi al mustaghfirun sing njaluk sepura iku al mukminuna iku wong mukmin kabeh al mustadafuna kang lemah kabeh sing dalam Mekah fihim ing dalam penduduk Mekah maksud kama qala ta'ala kaya dawuh sapa wa ta'ala lau tazayyalu la adzabnal ladzina kafaru minhum adzaban aliman lau tazayyalu lamun dadi pisah sapa kafir lan mukmin lazab nayak dine nyekso kita alladzina kafaru ing pira-pira wong kafir minhum saking kafir Mekah. Adzaban siksa aliman ingkang larano. Mun iki kula terangaken wis mulai napa? Bener mulai ini wa idzatus salihim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idzatus alaihim ayatuna qalu qad sami'na law nasa'u laqulna misla hadzal. Ya, kalau cerita geografis Mekah, ya. Terus peta penduduk Mekah ya. Itu satu kawasan yang tandus ya. Jadi Mekah itu satu kawasan yang apa? Tandus. Di mana hukum sosial di Mekah niku sudah sebuah mitos. Eleng-eleng. Hukum sosial yang dikembangkan di Mekah karena tandus itu terus hanya sebuah apa? Mitos. Mitos itu ya mitos. Mitos itu satu keyakinan yang tidak ada bukti atau kadang ada bukti tapi kebetulan tapi terjadi acuan jadi apa? Acuan itu jenenge mitos ya. Cara bahasa Arab khoyali utawa waham. Nah, dalam semua sistem sosial masyarakat kalau orang percaya mitos itu kemudian setiap lantunan itu dianggap syair. Setiap lantunan dianggap apa? Syair. Karena Quran dianggap syair, maka orang-orang kafir Mekah merasa mampu. Wah, nak podo-podo syair mat ora kudu kuwe, aku ya iso. Ora usah ngenteni pangeran Jibril, aku ya napa? Iso dene launasa ulakulna mislan napa? Ora kowe tok mat, monggo kita karep iso mengubah, iso menggubah syair. Nah, ini kula cerita ya. Kenapa saya katakan itu mitos? Orang-orang Mekah punya mitos. Karena sama-sama tidak punya bukti itu kemudian penduduk Mekah niku damel mitosnya sendiri gitu. Niku sing disebut tiaroh niki eling-eling ben sampean roh sejarah. Napa? Tiaroh. Tiaroh sangka kata toirun artine manuk nggih. Toir artine napa? Manuk. Sehingga teng surat Yasin diterangaken inna tatoyarna bikum. Terus jawabe para nabi qalu toirukum manuk. Jadi orang Arab karena jauh dari komunitas subur itu dekat dengan mitos. Lah sing tinggo acuan niku manuk. Mulane angger Arab bahasa Arab ana istilah tatoyar nabikum, tairukum. Lah saking bintone wong Mekah nggih ngoten, nape lunga. Nape lunga niku manuk digusah. Jadi ngantos sak mangke rak kathah. Nek tengene Mekah sing putih-putih burung merpati rak napa? Kathah. Mulane nganti ana masalah di mana la taqtulus sayda wa antum napa? Hurum, karena buruan merpati di Mekah napa? Lah merpati alam ini kemudian oleh penduduk Mekah didadekno mitos. Jadi nek ape lunga digusah. Nak mi berenganan berarti lunga iki prospek. Nak mi brengiri berarti gak prospek. Mulane diarani tatoyar nabikum, tairukum ma'akum. Semua keputusan itu diserahno manuk. Mulane diarani tiarah sing terkait dengan perilaku napa Bu? Paham ya? Ini ben pun mitos.
Kanjeng Nabi sebagai orang yang membawa ajaran tauhid, mitos itu dibuang. Wong kon percaya ning kehendake pangeran. Ini sing disebut tauhid. Wong Arab duwe sarana kata tentang mitos. Mitos diciptakan oleh tokoh-tokohnya sendiri. Termasuk Abu Jahal. Kadang buatan manuk, tapi panah, anak panah. Ini sing disebut misalnya riyen kados ceritane Sayyid Zakaria, ityulku na aklamahum ayyuhum yaqulun apa? Nah. Jadi pinter. Punggawa Quraisy yo pinter. Dadi dekne yo ditoples, yo gaweane dhewe. Ana satu anak panah nggih zamane pena nggih ditulisi Amaroni Robbi. Sing sitok ditulisi Nahani Robbi. Sing sitok netral. Lah engko nek ana wong ape dagang ning luar negeri kon ngocok. Lah nek sing ngocok metune tulisan Amaroni Robbi, saya diperintahkan. Berarti prospek. Nah tulisannya Nahani Robbi berarti dilarang. Lah nek netral nggih napa? Netral. Lah itu mulai dulu. Mulane kula bolak-balik matur. Wong paling gampang dosa iku tokoh. Ke tokoh mesti gawe adat sing salah. Mulai tidak angker tokoh di adat sing ya kados kiai melarat kaya apa duwe mitos nak dungane mandi. Lho wong wis dipom bensin loro pe gawe keempat kok njuk donga jembari rezeki mbek napa? Kiai. Wong karwan dipom loro wis sugih blegeder. Njuk donga kiai ben tambah sugih. Lah kiai dhewe umpama mandi ra awake dhewe wis napa? Tapi wis dadi mitos, ora disowan ora ramah. Jadi yo nemen keliru ning buyute napa? Keliru. Ya padha-padha kowe ndedonga jalbur rezeki ra atok iman, ra butuh modal. Iman kuwi enak-enake perkara ra butuh napa? Modal. Wis ra butuh modal mesti bener. Ya iku kita iman nek Allah yang sutur rezeki lima yasa napa? Wah, soalnya urusan rezeki ku pangeran yang sutur rezeki lima yasa napa? Aman. Lah mitos-mitos itu mulai pakai pena yang ditulis Amanah Robbi, Nahani Robbi, kemudian nganggo tiaroh nggih napa? Tiaroh. Itu adat-adat yang mau diberantas oleh Nabi. Itu adat yang salah. Kemudian saiki genti siir. Nah itu. Apa hubungannya mitos dengan siir? Siir itu satu kata yang ketika digubah niku didaya tarik sing ngalahno kata prosa, kata nasar. Cara bahasa Arab prosa napa? Nasar. Wong Arab niku nak nyair niku mboten enten tandinge. Nak ngubah kata, nak ngenyek wong to ngelem wis ora ono tandinge. Soale ngelem wong elek nak wong Arab muni ku kabak rotin nakarot hadi. Rai kok eleke ngono. Kaya pletong garing sing dicocoki pitik. Lah ngenyek wong tak ngamek. Kabak rotin nakarot hadi. Rai kok kaya pletong garing, kaya kotoran sapi garing sing dicocoki pitik. Wong kaya pletong tok wis welek. Iki dicocoki napa? Pitik. Wong Arab nak gawe tondhe ku entek ngamek. Mane wong Arab iku selawase nyepelekno wong wedok. Nggih, nyepelekno napa? Wedok. Mergo nak ngenyek wong wedok iku nasruha bukaun wa birruha sariqatun. Wong wedok iku elek terus. Nak kepen nulung wong lanang utawa wong liya paling banter urun nangis. Umpama sedekah kok mesti colongan. Go adat Arab wong wedok ora ditanggung wong lanang total. Dinak nulung keluargane mau urun nangis. Umpama sida sedekah tenan dhuwit colongan. Wong Arab udah pepatah nasruha bukaun wa birruha sariqatun. Umpama urun ya modal nangis. Umpama tenan tetep sedekah kok mesti dhuwit colongan. Mergo mesti wae sing lah. Wong wong Arab selawase ora pati ngurmati wong wedok. Mergo cara pandang nasruha bukaun wa biruha napa? Sarikon. Sehingga ana adat anak wedok dipendem. Ora seneng di anak wedok. Karena ya stigma ya atau stigma ya, ngecap elek itu berlebihan. Dan itu diperkuat oleh dawuhe para napa? Syair. Syair wis entek ngamek wong Arab. Sehingga di era Nabi, karena ada sunnatullah, semua mukjizat itu yang sesuai zaman Nabi, mukjizat Al-Quran berbentuk apa? Syair. Itu yang mirip syair, yang disebut Quran. Kenapa mirip syair? Karena Quran itu punya taronnum,
punya kofiyah, punya kata akhir, punya sajak. Nah karena kemiripan ini pula keyakinan wong kafir Mekah launa sa'u lakulna misla napa? Lah nak ngono ae mat aku ya napa? Iso. Niki eling-eling. Jadi dari sebuah mitos menjadi sebuah syair. Lah sampean takok, lho Gus kok iso kaitane mitos mbek syair piye? Mergo mitos ora isi dibangun, iku iso disyairno. Padahal yo ora roh. Contone ngaten, wong Arab ku nak gedeng tiyang. Wong raine elek, untune elek. Wa ka azyalil zila. Ka an yabil zila. Untumu koyo siunge gerduwo. Ya kok wong Jawa ora roh gerduwo, tapi nek ana wong elek raimu koyo gerduwo. Ya ndekne ora roh gerduwo piye ora roh. Tapi mitos gerduwo wis dadi mitos. Wong Arab lan nak gedeng muni ka an yabil azya. Koyo siunge napa? Gerduwo. Sing muni ora roh. Paham ya? Jadi cara wong Jawa nak ketemu wong wedok rondo judes kaya wewe gombel. Padahal wewe ya ora. Tapi yo mitos ngrejekeni. Akeh sutradara juga mergo gawe film nyiloro gitu. Paham yo ora roh. Tapi ngrejekeni berapa juta film, berapa juta uang yang didapatkan mergo film nyiloro napa? Gitu. Dukun pira wae sing terkenal akrab nyiloro gitu terus duwe pirang? Kemudian mitos-mitos ini menjelma jadi syair. Ketika Quran dengan fakta-fakta rasional, fakta-fakta objektif, ngendikan dengan nada syair, terus ngomong Arab nyongkone napa? Syair. Lah sakniki kula balik, kenapa ini terjadi? Lah Kanjeng Nabi cerita kaum Ad, kaum Samud. Iki eling-eling nggih. Kaum Ad Samud itu cara sakniki dari wilayah Yaman nggih. Ad itu dari Budi Yaman. Makanya sampai anak ngaji teng Quran waskur akhoat iz anggara qaumahu bil ahqaf. Ahqaf tak meniki ini termasuk kota besar teng Yaman, kan mereka wonten universitas napa? Ahqaf. Gitu nggih, teng Yaman wonten napa? Ahqaf. Universitas napa? Ahqaf. Iz anggara qaumahu bil ahqaf. Terus teng Yaman niku wonten makame Nabi Hud. Mergo kaum Ad pertama cara sakniki derek Yaman, nggih, derek Budi Yaman. Mulane wonten khalil sinten Nabi Hud. Niki eling-eling sakit. Berhubung Nabi sing diceritakno selalu wong luar negeri. Iki bolak-balik ku nak wong drengki. Akhire walhasil Yaman itu cara Mekah luar negeri. Akhire musuh-musuhe Nabi tertantang yo ape cerita tentang luar negeri. Lha iku Nadhr bin Haris itu kebetulan pedagang lintas negara. Iku tok Irak. Irak dhisik derek Ajam. Wakilnya diceritani Raja Romawi misalnya Heraklius diceritani raja-raja di Servetus. Soalnya Nabi Muhammad cerita Nabi Hud, bandingi cerita Servetus, cerita Nabi Soleh, bandingi cerita David, Goliat. Pokoknya walhasil selalu ceritanya Nabi ditanding. Karena apa? Dalam pandangan mereka, Nabi Muhammad cerita Nabi Hud yo asatirul awalin. Podo-podo cerita wong di dhisik. Ya padha-padha wong luar negeri. Paham ya? Iku sing disebut wa minan nasi mayyastari lahwal hadisi min billah an sabilillah bi ilmi wa takhidahan apa? Huzwa. Sebagian orang itu akan mengalihkan perhatian agama karena banyak baca kitab-kitab luar negeri yang dari tradisi baca ini kemudian lupa dari kitab buah. Gini ku Nadhr bin Haris itu nak teng Irak. Niku kulaan novel. Cara saniki kulaan apa? Novel. Novel mesti menarik, ana cerita percintaan, petualangan, kesatriaan. Kemudian sahabat yo do maca novel-novel ini. Akhirnya saking seringnya maca novel ora tau maca Quran. Mergo novel mek Quran itu padha dari Nadhr bin Haris. Padha-padha cerita wong luar negeri. Ya wong masalah. Nggih. Iku sing disebut wa minan nasi mayaslari lahwal hadis. Liudillah napa? Asabilillah. Sebagian manusia itu akan membeli kitab-kitab ajam, ya kitab-kitab luar supaya kitab-kitab itu menyesatkan ansabi. Paham ya niki eling-eling. Sehingga perlawanan agama sampai kiamat nanti polanya itu sama.
Lho nggih, sampean sak niki job seteng era modern ketara nggih. Agama itu akan dilawan oleh buku. Sama seperti dulu. Orang Islam ketika sibuk baca Quran, Nadhr bin Harits kulak buku-buku novel saking Kufah, saking Khirah. Kemudian sama-sama menarik. Sampai Allah duka ngendikan awalam yakfihim anna anzalna alaikal kitaba yuslan apa? Ali. Apa wong Islam gak cukup maca kitab Quran, kok nganti butuh hiburan, butuh ketenangan lewat kitab kitab. Dan ini eling-eling, sejarah itu begitu. Sampean kalau nggak percaya, sekarang itu sedikit mau petualangan buku. Misalnya kados kula duwe musibah, duwe masalah. Karena saya mukmin dan baca Quran, kita akan terhibur dengan cerita Nabi Ayub. Nggih, santri sing lagi di musibah keluarga. Karena referensinya Quran akan terhibur dengan Nabi Ayub. Sing kecoba sugih akan terhibur dengan Nabi Sulaiman. Sing kecoba wedoan mungkin akan dihibur Nabi Daud. Paham ya? Nah tapi saiki nak maca misalnya ra Quran, yo Islam tapi ra Quran. Nanti kamu akan terinspirasi, misalnya kita harus tetap berjuang apapun kondisinya. Koyok Napoleon Bonaparte, koyok Gajah Mada. Ya sesuai terus kayak tokoh-tokoh non-muslim. Karena ya bacaan yang kamu itu. Misalnya kayak kiai, bacaanmu tentang kiai, tentang santri. Nyontokno wong sukses yo, kiai sopo saiki sugih dadi wong gedhe. Nah tapi nak wong Islam lah senenge artis. Itu dulu Inul itu penari yang lokal, tapi sekarang sukses jadi penyanyi nasional, bahkan internasional. Kekayaannya Inul sekian, sekarang gobak. Nah itu yang sekarang menjadi masalah umat Islam. Umat Islam sekarang itu kan referensinya buku-buku non-Islami. Sehingga tokoh idola dalam berjuang ya misalnya Napoleon. Nanti tokoh dalam solo karir ya siapa. Nah itu dulu trik begini itu sudah dilakukan jenenge Nadhr bin Harits. Yaitu mengimpor kitab-kitab ajam yang diharapkan bisa mengalihkan umat Islam dari belajar Al-Qur'an. Ini yang disebut mriki napa? Sebutin iki qalahu Nadhr bin Harits li'annahu kana yati al-khirah yastajiru fayastari kutuba akhbaril a'ajib wa yuhadditsu biha napa ahla Makkah. Jadi mengimpor buku-buku ajam, kemudian cerita-cerita tentang ajam ini diceritakan sama penduduk Mekah. Tujuannya apa? Mengalihkan perhatian dari belajar Al-Qur'an. Dan itu yang terjadi sekarang. Coba sekarang sampean pikir ya. Berapa juta, mungkin puluhan juta umat Islam itu kalau referensi tentang hak asasi manusia, tentang liberal, tentang apa mesti Amerika. Padahal di Islam itu urusan masing-masing kan ya ada ayatnya, misalnya la ikraha fiddin. Tapi kan mereka lebih mudah memahami kebebasan beragama lewat paham demokrasi ketimbang lewat ayat napa? La ikraha napa? Fiddin. Misalnya kesamaan gender. Wanita itu punya hak yang sama dengan lelaki. Alasannya yang merujuk gerakan-gerakan feminisme. Ya, akhirnya ada kesamaan gender. Nanti KPU yo melok edan bisa syaratnya caleg kudu 30% saka kelompok apa? Perempuan. Wong kok dipaksa didikte. Masalah caleg itu dadi dipilih. Lha apa dipaksa kudu napa? Perempuan. Jadi nek diterusno kesamaan gender lelaki perempuan, sesuai kok ya kesamaan gender lelaki perempuan waria. Paham? Jadi ben-ben ora karena sama-sama manusia, jadi harus disamakan lelaki perempuan itu sesuai waria. Jadi wong edan barang karena sama-sama manusia. Itu sudah ada selesai. Padahal andaikan sampean baca Khazanah Islam ini rungokno tenan. Islam itu punya sejarah di mana seorang Aisyah itu pernah punya banyak santri lelaki. Termasuk Masruq, banyak riwayat hadis yang pakarnya Sayyidah Aisyah. Bahkan saat Aisyah bikin gerakan melawan Ali itu yang ikut ya banyak. Itu menunjukkan bahwa para sahabat juga tidak janggal kalau seorang wanita mimpin. Memang menjadi kontroversi, artinya banyak sahabat yang menolak juga di bawah naungan sinten Aisyah.
Tapi banyak sahabat juga yang menerima. Artinya saat itu sudah demokratis, ada kelompok sahabat yang menerima Aisyah sebagai pemimpin, dan ada sahabat yang menolak Aisyah sebagai pemimpin. Dengan alasan gender, alasan karena Aisyah perempuan. Kalau tak cerita secara fikih. Dulu ketika pertemuan ulama Ka'bah di Magelang zaman Presiden Gus Dur. Ini Presiden Gus Dur. Intinya dulu Gus Dur kan diimpeachment oleh parlemen. Sing ganti wedok. Rupane Megawati. Sing dukung termasuk partai-partai Islam. Wong P3 itu terus akhirnya dukung mergo entuk Hamzah jadi wakil apa? Presiden. Niku bakdo pertemuan teng Magelang niku wonten sing mampir teng kula. Zaman niku kula sing ngontrak teng kawasan Krapjan. Cerita. Jadi keputusannya membolehkan melengsarkan Gus Dur karena Gus Dur itu presiden yang gak pati bener kan oleh dilengserno kampanye. Nggih kula tangkel. Apa sih ra bener Gus Dur tok tak pikir liyane ya padha ra bener. Nah alasane ra bener tak pikir wong sak Indonesia ra sing bener. Sebetulnya masalah perempuan itu kan bisa dipetakan secara fikih. Ini kerungokno tenan. Saya itu lama sekali belajar fikih, mungkin berjilid-jilid. Dan saya pernah berkali-kali berkesempatan jadi rois jadi pimpinan dalam musyawarah fikih. Sebetulnya kalau kita fair, untuk tidak layak itu kan banyak. Kerungokno ya, untuk tidak layak itu banyak. Misalnya di fikih ada ketentuan gini. Syaratnya presiden itu 1, rojulan. Memang ada kalau di kitab fikih misalnya syaratnya 1 rojulan. 2, ahlian bidangnya. Misalnya 3, adlan. Harus adil. Misalnya yang jelas tertulis itu misalnya 3. Yaitu rojulan, ahlian, adlan. Kemudian sosok seorang perempuan ini langsung berhadapan-hadapan dengan syarat rojulan. Langsung tidak sah karena tidak memenuhi syarat rojulan. Tapi sebetulnya saat lelaki itu masuk, misalnya Ruhin masuk, Mustafa masuk, sebetulnya langsung tidak masuk juga, mereka orang melebu syarat ahlian, gak pahaman misalnya. Lalu ini ya kalau kita adil, paham ya? Terus ada lelaki lain masuk, langsung tidak masuk juga karena ada adlan. Masa lalunya misalnya penculik atau killer misalnya. Atau masa lalunya koruptor. Sekarang kalau ada pertanyaan, ada perempuan membidangi, tapi perempuan, ada lelaki tapi tidak adil atau koruptor, milih mana? Itu artinya untuk tidak layak itu bukan karena murni perempuan, ada syarat lain yang menjadikan orang juga tidak layak. Lho kalau tak menangi pilkada Tuban Kabupaten Wetane Rembang. Ada calon perempuan. Ya ayu ya juga kabulkan. Ana calon sing kok PKB niku Cina Congbeng. Lha iki cerita. Ana kiai sing pokoke sing penting ra wedok. Wis Cina Allah, pokoke gak wedok. Saking fanatike pokoke ra wedok. Ana sing kiai wedok Allah pokoke gak Cina. Paham ya? Lho boten lari sampean ngerti untuk tidak memenuhi syarat itu bukan hanya karena dia perempuan. Ada hal-hal lain yang menjadikan lelaki pun kadang enggak memenuhi apa? Syarat. Padahal syaratnya jadi imam yang fikih wis 11. Memang diantaranya rojulan. Akhirnya pilkada Tuban rame ya. Karena referensi kiai kan biasa pakai takbir. Lalah yang menang aja sing wedok. Sing ora Cina. Artinya dalam Islam sebetulnya tidak pernah janggal saat perempuan mimpin. Jadi itu zaman Aisyah, niku nate mimpin, bahkan mimpin pasukan saat wakatil Jamal melawan sinten Sayyidina Ali. Dan itu banyak sahabat yang menerima kepemimpinannya. Termasuk sahabat Mubasari Nabi Zana, kata Tolha, kata Zubair. Niku ikut Aisyah. Sing Ammar ndak ikut. Artinya kalau cerita mawon. Betapa karena beda bacaan, seakan-akan yang menyemangati atau mengangkat perempuan adalah gerakan feminin yang digerakkan Amerika. Karena kamu tidak baca banyak tentang khazanah Islam, di mana Islam mengakui kedudukan apa?
Lah menandingi khazanah Islam itu paling gampang ya sama-sama buku. Terutama novel itu mulai riyen. Terutama apa? Novel. Lho nggih to, wong sampean iki bae santri lah. Roh ceritane Ceng Kopenhu. Ambek ceritane Abu Bakar akeh endi? Akeh napa? Kopenhu. Wong Abu Bakar sahabat paling populer. Kowe kira-kira ambek Kopenhu paham? Sahabat ambek Harry Potter iku paham di wong Islam lah. Harry Potter itu dulu sudah kuno bahwa yang bisa mengalihkan orang belajar Quran itu adalah buku-buku novel fiktif. Mulane darane asatirul awalin, akadzibul awal. Mulane kula mboten kaget ya. Makanya sekarang di Mesir ya. Sekarang di Mesir semenjak Jamaluddin Al-Afghani ya. Niku sampai sekarang, ya sampai termasuk teng Indonesia niku menggerakkan ulama di sana itu punya gerakan Ghuswul Afkar. Satu media yang dipakai membela Islam. Makanya pakai jurnal, pakai majalah, pakai apa. Seperti di Indonesia wonten misalnya Republika yang didirikan ISMI. Karena serangan-serangan dari barat atau dari non-Islam itu ya pakai buku. Sehingga ulama semenjak era itu kados Jamaluddin Al-Afghani terus diterusno Abduh sinten Sindiki Muhammad Jaya tafsir nama Al-Manar. Tafsir Al-Manar dulu itu lahir dari gerakan. Jadi Sayyid Rasid Ridho sama sinten Muhammad sinten Abduh itu pengagum Jamaluddin Al-Afghani. Terus menjadi tafsir, jadi tafsir Al-Manar. Makanya yang senang tafsir Manar rata-rata aktivis gerakan. Kemudian di era Ikhwanil Muslimin lahir tafsir Bijar juga. Itu tafsir gerakan yang ditulis Sayyid Qutb. Ini fi zilalil apa? Quran. Kenapa ulama-ulama kaliber ini milih nulis? Karena sudah risau. Ya, sudah risau terhadap tuduhan-tuduhan barat lewat jurnal-jurnal mereka. Ya, misalnya ngeten, ya, contoh gampang yang kita alami. Ini ruang tenan. Nabi ku faktane bojone songo. Wong kok butuh wedokan songo. Iku cara wong barat iku bukti nak Muhammad hiperseks. Seksnya berlebihan. Mergo mikire pokoke bojo songo dipadakno pahame wong barat, anggere wong wedok mesti dienggo ngononan, dienggo urusan seks. Itu andekan ndak ditulis oleh ulama-ulama Islam diterangno, jebule bojone songo iku ana sing umure 54. Ana sing swidak 4. Itu kan terus kelihatan sekali dengan diterangkan bahwa di antara 9 ternyata kebanyakan umure 54 swidak 4. Kan kelihatan sekali bahwa nikah itu tidak faktor nomor seks. Paling bojone Nabi sing kena dirasakno 3, paling Zainab, Aisyah ketilikan. Paham ya? Maria. Uliyane koyo Saudah binti Zam'an malah 10 tahun lebih tua timbang Nabi. Mengenai kalau bolak-balik cerita, poligami itu yang menjadi masalah. Itu mergo bojone ayu. Nah elek ra ngarep jadi. Lho nggih. Mulane kula bolak-balik cerita. Kula nu nate delok sinetron niku cocok kula. Ana ustaz muridé wae, termasuk ana sing wae. Suatu saat can nom-nom kono krungu ustaz itu poligami. Langsung guwet kabeh. Mergo nyangkane sing dipoligami sing wayu iku. Mentang-mentang ustaz poligami sing jebule sing dipoligami wong wedok tua ya tidak apa-apa kalau gitu. Mulane kadang ya wong kula niku nggih kadang setuju mek jawabane kados Syekh Puji barang setuju. Nakal tapi setuju. Ben padha edane Allah. Kenapa polisi menangkap saya? Karena saya kaya. Andai kan yang poligami itu orang miskin, polisi juga agak tertarik nangkap. Ya kurang ajar, akhirnya kurang ajar. Tapi masuk akal. Artinya masuk akal itu menjadi pusat pemberitaan karena dia orang kaya populer. Komnas HAM juga gitu. Ngapain sih anak-anak yang diurus hanya Ulfa istri saya? Anak-anak jalanan kan juga kenapa itu tidak diurus? Padahal hanya juga dilanggar. Ya karena saya kaya. Loh, tanpa maksud mendiskreditkan polisi, kita harus cermat ya. Memang saya setuju polisi karena atas nama undang-undang perkawinan diri harus ditangkap. Saya setuju dari segi itu undang-undang. Tapi yang ditangkap jangan hanya saya puji dong. Di kampung-kampung banyak.
Wong kere-kere wayu. Ning Madura sampean tak critani, akeh wong ngemis. Penggaweane ngemis, bojone loro. Lho hakon. Kula niku otentik. Iku kudu ditangkep lho. Iki kadang dirabi anak-anak. Kemarin makanya kula tenang model berita-berita TV kan lebih objektif tuh. Bar nyritakno saya puji cerita Madura to gitu. Ana wong umur tidak papat, rabi umur 12. Malah kiai Madura ana sing bojone pinter 10. Jadi untuk ditangkap tuh satu itu memang harus kaya. Tapi kan misalnya sing wayo ruke juga tertarik nangkap. Oh. Sama seperti kenapa hak asasi manusia untuk perlindungan anak-anak sing dilindungi hanya ulfa. Makanya dari pengacaranya saya puji, Komnas HAM harusnya sibuk ngurusi anak-anak yang di jalan. Kenapa lebih tertarik? Artinya itu kritik ya, kita tidak anti Komnas HAM, tapi itu kritik. Betapa masalah itu tidak sesederhana ini. Apa narik muga suka ora menarik diamati. Berhubung suka menarik. Muga dekne tetap ngono kere ya ora ana wong amah. Berhubung suka. Komnas HAM ke Jakarta itu teko. Mergo napa? Memang mereka tidak nyari uang enggak, tapi kan karena populer. Paham ya? Sama. Seperti Nabi punya istri 9 itu hanya diamati dengan logika mereka. Kalau seorang perempuan pasti untuk seks. Sementara kalau sampean pernah kan dulu pas asar saya ngaji, istrinya Nabi 9 itu kalau Nabi tidak nikah itu malah salah. Kalau balen ini, andai kan Nabi tidak menikah itu malah salah. Setelah kita baca kitab-kitab yang benar itu kan begitu. Kasus Saudah binti Zam'ah. Dia punya suami. Dia hijrah dari Mekah, ikut suaminya karena suaminya hijrah ke Mekah. Setelah itu suaminya meninggal karena perang bela Rasulullah. Dia sendirian, faridatan wahidah, dia sendirian, tidak ada yang nanggung. Padahal Mekah dalam keadaan perang, Madinah juga dalam keadaan perang. Kayak apa? Perempuan sudah tua, tidak ada yang nanggung, tidak ada yang rumah. Suaminya meninggal karena bela Rasulullah. Kalau Nabi tidak menikahi malah kesannya jahat kan? Sudah dibela mati-matian, pas rondone dibela. Kalau melihat begitu kan kelihatan sekali kalau faktornya hanya Nabi tidak karena seks. Paham ya? Tapi mereka kan nggak mau baca sejarah secara detail. Yang dinikahi itu umurnya berapa saja, konteksnya apa saja. Pokoknya tahunya sesuai asumsi mereka, nak jenenge wedoan mesti digono apa? Ini yang salah kaprah. Paham ya? Jadi makanya sekarang itu harus kritis ya. Mulai dulu kitab-kitab suci itu ditandingi oleh novel. Lalu lucunya saat novel itu sesuai selera mereka tidak apa-apa. Sama nggak filmnya Jo Yung Fat atau film-film barat. Nyeritakno raja-raja dhisik bojone yo akeh selire akeh. Ya tidak ada masalah. Misalnya mereka membicarakan Pangeran Philip, ya istrinya banyak, selirnya juga banyak, tidak masalah. Tapi ketika nyinggung Muhammad, dianggap nopo berlebih. Itu kan tidak adil versi mereka sendiri. Kalau dulu tokoh-tokoh juga istrinya nopo. Makanya sekarang itu harus pinter-pinter kan. Menurut saya, andai kan yang dinikahi Syekh Puji itu Kartia, Bokarmin, Bokar, ya sapa lah wong desa Gunung Kidul. Terus yang nikahi dhewe tukang angon. Kira-kira diliput penjara. Yo kira-kira diliput tak ora. Memang masalah. Mulane kula setuju polisi Semarang. Kula dari segi polisi tak setuju situ. Enggak kita nangkap tuh karena dilecehkan, kula seneng. Nah, ini alasannya. Mergo saya puji ke penjara pribadi. Lah niku cocok kula. Artine nawang nyak wajib apa? Ditangkap. Lah nang ngono apik, artine jujur. Wong dinyak ya kudu mereaksi. Tapi ini menjadi masalah dunia. Kalau nanti diceritani seorang wartawan Islam. Saat A'agim poligami itu kan terus banyak sarjana Islam menulis betapa jeleknya poligami. Betapa jeleknya apa? Poligami. Sebetulnya yang dididik itu bukan A'agim, tapi umat Islam dibangun. Ya kayak kasus Syekh Puji. Umat Islam akan dibangun betapa salahnya poligami. Apalagi yang dipoligami anak di bawah umur. Lah nanti ketika umat ini sudah benar-benar janggal dengan yang namanya poligami, itu nanti korbannya berarti Nabi Muhammad.
Karena berarti Muhammad melakukan sesuatu yang janggal sekali. Itu yang paling kita khawatirkan. Kalau semua orang ikut beropini betapa jeleknya poligami, apalagi yang dipoligami di bawah umur. Nanti korbannya itu Nabi Muhammad. Karena Nabi juga poligami Aisyah yang di bawah umur. Makanya sama tidak usah ikut-ikut bela polisi atau bela Komnas HAM. Saya bukan anti polisi enggak, saya bukan anti Komnas HAM enggak. Tapi menurut saya harus proporsional. Kita harus bilang bahwa poligami itu boleh. Di bawah umur atas nama Islam juga boleh. Meskipun negara atas nama negara boleh bikin undang-undang bahwa nikah minimal umur 16 tahun. Tapi jangan sampai ini terbangun atas nama agama, harus terus atas nama negara. Kadang kan banyak atau mubalek atau pakar Islam yang sebetulnya ada bidang Islam nulis Islam sangat melindungi hak perempuan, hak untuk belajar, hak untuk bersosialisasi. Sehingga Islam tidak membolehkan kawin di kan terus ngeri itu. Padahal faktanya Nabi menikahi sinten Aisyah. Dan mati di umur di. Ini perlu kalau sampai akan. Makanya kalau setuju ya. Saya itu setuju model kepolisian. Jadi malah gak repot. Nak model kiai malah repot. Tidak ada muni Islam barang. Islam itu melindungi hak perempuan. Islam itu melindungi hak anak-anak. Kalau ngomong gitu kesannya kan menikahi umur dini langsung sah. Nah menitan polisi orang Islam muni atas nama undang-undang pernikahan ini melanggar malah selesai toh. Paham ya? Tidak bawa-bawa agak. Jadi cara kula luwih seneng bahasa polisi standar. Karena saya puji melecehkan kepolisian tangkap karena melanggar undang-undang pernikahan apa? Jangan sampai yang kayak ini di atas namakan Islam misalnya Islam itu melindungi anak-anak, punya hak belajar, hak sosialisasi, sehingga tidak boleh dikawinkan di. Nanti yang rugi Islam, karena faktanya Nabi pernah menikahi sinten Aisyah. Lalu yang paling modern ini, yuridu na'yusi'u nurawahin apa? Biar. Itu yang sampean harus saja. Lalu kalau ngerti takoi poligami, Gus kados agim poligami, biar. Bujur ayu taala. Ayo Gus, ya ayo halal lah. Lah maksudnya seperti, saya mereka nak elek kira protes lah bro. Enggak dong, enggak sing dinikahi elek ora ono sing napa? Protes. Drengki dibungkus mbek aku. Lho nggih sampean bayangno misale sing dinikahi ku elek candi iso Gunung Kidul pojok ngisor gunung. Elek ngarit, sing lanang tukang angon wet. Nak do tertarik Komnas HAM nak turun gitu. Misalnya alasannya loh, dengar saja enggak. Ya kalau yang harus penelitian dong, namanya lembaga nasional enggak apa. Untuk RT tempatnya udah lapor tuh. Makanya cara kula gitu, polemik berhenti di sini. Kita tidak usah ikut komentar. Pokoknya ma'ahallahul Islam bahwa halal. Kita mengatakan yang halal ya halal, yang haram ya haram. Meskipun selalu ada bentuk haram di luar nikah. Misalnya sudah dinikahi, diterlantarkan. Itu kan haram-haram di luar nikah. Tapi halalnya harus kamu katakan halal. Nanti kalau enggak, yang korban itu Nabi Muhammad. Saya ngomong demikian tak niati jihad. Nanti yang korban itu Nabi Muhammad. Kalau logika poligami itu dimusnahkan. Itu nanti yang menjadi korban, menjadi objek itu tetap Nabi Muhammad. Itu memang pinternya orang-orang yang fobia Islam fobia. Jadi opini digalang sedemikian rupa supaya orang benci poligami. Saat ini kita kampung-kampung, wong Islam sing poligami itu jatuh timbang sing hidung belang. Wong sing terkenal selingkuh jadi takoki tanggane, sing poligami malah dudin. Itu kan ngeri. Di barat itu free sex itu tidak apa-apa, tapi kalau poligami masalah seks bebas rapopo kok poligami. Tahu piye sing dimaksud? Pejabat itu selingkuh sidik-sidik enggak mau enggak apa-apa. Nek poligami gegere enggak. Pak itu ya itu tadi ini cerita buku. Betapa opini itu punya kekuatan yang luar biasa. Sehingga Islam menyarankan jangan banyak-banyak membaca buku-buku yang mendiskreditkan Islam. Sehingga zaman sahabat pun terjadi wa minan nasi napa mayastari lahwal hadis lidillah napa an sabilillah bi ghairi ilmi wa yattakhidha napa usul. Ini wow, cerita luar negeri ditandingi luar negeri, cerita masa lalu ditandingi napa masa lalu. Akhirnya Quran dianggap model begini.
Makanya mereka ngeklaim lawan asa'u lakulna mislah. Kalau kita mau juga juga. Mohon belum terus. Wa ma lahum alla yu'adzibahum wa ma lahum wa ma te apa lahum kedhe kufar alla yu'adziba ing ora nyiksa hum ing kufar sapa Allah bisaifi kelawan pedang badha khuru jika sause metu sira wal mustad'afina lan pira-pira wong sing lemah walal qaulil awal lan ing atase kaul sing pertama ya ta ikla ayat munasikhatun kunasa 5 maring perkara qablah kang sedurunge hadil ayat. Waqat ada balan hale teman-teman nyiksa hum ing ikilah. Waqat ada balan hale teman-teman nyiksa hum ing ikilah kufar sapa Allah bibadirin ana ing dalam perang Badar. Wa ghairihi lan yakni perang Badar. Wa hum yasudduna 'anil Masjidil Haram. Wa hum hale te kufar yasudduna iku nyegah sapa kufar yamnauna sing nyegah sapa kufar. An-Nabi ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wal muslimin lan perang Islam 'anil Masjidil Haram. Saking Masjid Haram. Ayatufu yen ta padha tawaf sapa Nabi lan muslimin nggih bihi ana ing Masjidil Haram. Tawa makanu lan ora ana sapa kafir Mekah iku aulia aku iku wong sing pantes ngelola Masjid Haram. Kama jamu kaya oleh ngeklaim sapa kufar. In aulia'uhu ilal muttaqin. Ma aulia'uhu ora ana te pira-pira sing berhak ngelola Masjidil Haram ilal muttaquna kecuali pira-pira sing takwa. Walakin aktaruhum tetapi nek ake kafir Mekah ulaya alamuna orang ngerti sapa kafir Mekah. An ibne kelakuan ulawi wilayah ta ora ana kekuasaan iku maujud, ora ana kelayakan iku maujud lahum kedhe kafir Mekah alaihi ngatasi al-Masjidil Haram. Wa ma kana sholatuhum indal baiti illa muka'a wa tasbih. Wa ma kana lan ora ana apa sholatuhum apa salate kafir Mekah indal baiti ana ing sandinge Baitullah. Illa muka'an kecuali suwit-suwit ngene. Sofiron tegese suwit-suwit. Iki kados tarian-tarian irian niku sing wa tasbihatan tan karo keplok-keplok, tasbih kontekse keplok-keplok. Jalu padha gawe sapa kufar dalika mengkono-mengkono muka wa tasbih, mau di asolati ing panggonan utawa posisi salate kufar. Allati rupane salat umiru kang den perintah sapa kufar dia ke ana salat. Faduku mongko ngicipono sira kabeh al-adzab ing siksa tibat ing peristiwa Badar. Dimas bab perkara kuntum kang ana sira kabeh utak furuna iku ngafiri sira kabeh. Innal ladzina kafaru yunfikuna amwalahum liyasuddu an sabilillah. Innal ladzina satene wong akeh kafaru kang padha kafir sapa alladzina. Iku yunfikuna iku padha nafakoi sapa alladzina kafaru. Fi harbin nabi ing dalem merangi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Liyasuddu supaya ngalang-alangi sapa alladzina kafaru an sabilillah saking dalane Allah. Fasahin sikura mongko bakal nafakohno sapa kufar ha ing amwal. Tumatakunu mongko nuli ana apa amwal fi akibatil amri ing dalam akibate perkara alih ngatasi kufar iku hasrotan iku dadi ketunaan. Nadamatan tekse dadi ketunaan. Li fawatiha krana pote amwal. Wa fawati malan pote perkara kosoduhu kang nejo sapa kufar ku ing mak. Tumayulabuna mongko nuli den kalahno sapa kufar fid dunya ing dalam dunya. Waladina kafaru te wong sing kafir minhum saking kafir Mekah. Ila jahannam maring neraka jahannam fil akhirat ing dalam akhirat usaruna ku den kiring sapa kufar. Yusaku nadrese den kiring sapa kufar. Liyamiza supaya dadi beda utawa supaya iso bedakno sapa Allah. Muta'alliqun te dawa liyamiza ku ta'alluq bitaku na kelawan dawa takuna bitakhfifi lan takhfif wa tasdid lan tasdid. Dadi liyamiza wahu utawa liyumayyiza wahu. Bagian kira ahli yumayyiza wahu. Ayu fasila tegese supaya iso bedakno sapa Allah. Allah bedakno al-khabisa ing barang sing elek ayil kafir tegese barang wong kafir minat thayyibi saking barang sing apik el mukmin tegese wong mukmin. Wa alalan gawe sapa Allah al-khabisa ing barang elek. Badhe sebagiane khabis ala badhe ning atase sebagian. Fayar kumahu mongko ngumpulna sapa Allah ing khabis jami'an halis kabian. Yasma'ahu tegese ngumpulna sapa Allah ing khabis. Mutaraki man hale tumpukan ya. Mutaraki man hale tumpuk-tumpukan apa bak di sebagian khobis ala bak di ngatasi sebagian. Faiz ala mongko gawe sapa Allahu ing khobis fi jahannam ing dalam neraka jahannam.
Ulai kau te mengkon-mengkono kabeh hum ya ulai kau al khosiruna iku wong sing gedun kabeh iku al khosiruna sing gedun kabeh. Kul ngucap sira Muhammad lil ladina kafaru maring ngomong sing kafir ka Abi Sufyan wa ashabi. Zaman tesih kafir. Iyan tahu yukhfar lahum ma qad salah. Iyan tahu lamun mendo sapa kufar anil kufri saking kekafiran. Wa kitalin nabi lan merangi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yukhfar mongko den sepura lahum kedhe kufar. Apa ma perkara salah kang teman-teman wis kliwat apa ma. Min a'malihim saking pira-pira ngamale kufar. Min a'malihim saking pira-pira ngamale kufar. Wa iyaudu faqat matat sunnatul awali. Wa iyaudu lamun balik sapa kufar. Ila kita lihi maring merangi nabi faqat matat. Mongko teman-teman wis kliwat apa sunnatul awalina. Apa sunnahe wong-wong sing dhisik. Sunnatuna tegese sunah kita fihim dan kufar. Bil ihlaki kelawan rusak, bil ihlaki kelan rusak. Fakada mongko kaya mengkene naf'alu nglakoni kita bihim kelawan kufar. Puni kula terangaken ya. Menyangkut niki sing paling sensitif ya, ilmu sing sensitif kula terangaken. Cara ilmu hakikat ya, sing jadi perdebatan sampai kiamat. Ya, cara ilmu napa? Hakikat. Ilmu hakikat itu satu ilmu yang bagi yang tidak di dalamnya itu akan menjadi ilmu perdebatan. Misalnya ngeten nggih, niki ruwono. Pangeran mulai riyen ngantos kiamat itu gadah tradisi nak ndamel barang apik. Niku duwe. Nggih, barang apik mesti gadah napa? Duwe. Ini sing disebut anzala minas sama'i ma'an fasalat audiyatum bil qadariyah fahtamalat sailu zabadar. Wa mimma yuqiduna alaihi fin nari tiwa akhiliyatin aw mata'in zabadum watil kal amsalun nadribuha. Quran rasakan fa'am mazabadu fa'idhabu napa syufa wa amma ma yanfa'un nasa fa'am kusu napa tidak. Niki rungono tenan. Banyu iku barang sing manfaat. Tapi banyu ning kali ning dindi nak liwat iku mesti nglahirno untuk. Cara kiye kuno maknane napa? Untuk utawi buwi. Emas nggih ngoten. Emas nak mun disepuh digodhog niku terpisah antarane emas murni mbek napa? Kotorane. Nggih, wa mimma tuqiduna alaihi fin nari tihu akhiliyatin aw mata'in zabadum. Untuk memurnikan karatnya emas kudu dibakar sekian panas, engko ben karate keluar. Engko sing murni ketok murni, sing buiye keluar. Lah sekarang ini ngrungokno tenan iki. Sekarang bandingkan itu dalam umat manusia. Ini ngrungokno. Bandingkan itu dalam umat manusia. Umat manusia itu sesuai teorinya Aristoteles, Plato sama, bahwa kita ini makhluk sosial saling membutuhkan. Akhirnya wong Islam mbek wong kafir selawase kumpul. Nganti kiamat nggih selawase napa? Niki rungokno tenan. Ana santri iso mangan, iso salat, kelar kaji iku mergo dene mitra dagang wong Cina. Zaman pulaan ning Cina iku pintune gambare salib gedene ra karuan. Engko hasil kerja mbek Cina dienggo kaji, sing Pak kaji gambare Ka'bah gedene gak karuan. Dadi mitraan kaji mbek Cina gambar salib ambek gambar napa? Cina ne bareng untuk duwe kok Pak Kaji ya digo bangun gereja. Pak Kaji ne untuk duwe Cina nggo haji. Asal dhek ning donya mesti bulet-bulet. Lho iki tenan kok cerita. Akhire pangeran penyiksa kuwi ora pasti iso, mergo ora jelas. Iki Pak Kaji nulung Cina apa Cina nulung Pak Kaji. Lha malaikat kira-kira kan nghukumilah ya pusing. Lho tenan iki. Padha masalah banyu nggih ngoten. Masalah emas nggih ngoten. Takono pakar-pakar fisika. Kadar apa di emas yang membantu keberlangsungan emas, tapi juga mengganggu kemurniane. Wah, Wah, wong ilmu hakikat kakuati terus darani bodoh, mergo pusing. Daripada pusing terus muni napa? Tapi Allah punya tradisi juga menyangkut tahkim. Tetap sok ben liyami zawal khabitha minat. Ning gone Yasin diterangno wamta jul yauma ayyuhal muslim.
Asal ijek ning dunya mesti bulet-buletan. Kata mitra dagang orang Islam yang menguntungkan kafir, kafir yang menguntungkan Islam. Contoh gampang wong dagang. Tapi ini Gus, kula dagangane misalnya sajadah tok. Sajadah kok benang, sing di pabrik benang nggih sih. Apa? Tinggal contoh apa? Kaji yang pesawat. Ini pabrik pesawat nggih wong Amerika. Bayare nganggo bank. Sing di bank nggih napa? Cina. Sing di negara alagi jog dilikuidasi lagi rong dino. Mesti bulet-buletan. Di gereja gede ya krana Cina kerja mbek Pak Kaji. Masjid gede mergo Pak Kaji kerja mbek napa? Lho boten iki cerita sosial. Sebab itu masalah-masalah begitu ketika ada pangeran. Soben niku pada akhirnya iso pisah nak ning gone akhirat. Liyami zawal khabitha minat. Barang sing suci iku iso suci tenan nek ning akhirat. Mergo Allah ngendikan iki tentang akhirat. Allah pemisahno barang apik saka barang elek. Iku nak ning akhirat. Nak ning donya ora iso. Nak ning donya apa? Kula sering guyon mbek kiai-kiai. Nak ning donya iku sing ra bener malah bener Pak Yai. Sing bener kebeneran malah rapati bener. Saiki sampean tak bedheki. Ana rondo ayu sering katokan cekak. Cara berpakaian tidak Islami. Mustafa ra gelem ngrabi mergo ora santri. Mustafa seneng rabi nak padha santri. Kira-kira cara takokno malaikat. Padahal nak sing rabi ku wong nakal. Iku sak teruse turunane rondo iku nakal terus. Nak sing rabi Mustafa dadi misale malaikate takok. Kowe rabi santri tak tahsilul hasil. Wis saleh kok salehno. Malah saleh do. Mbok kiai ku nyolehno sing ra saleh. Misale mbok kiai nyolehno sing ora. Kira-kira terus logika dengan fikih begitu apik rabi rondo sing katokan cekak apa apik rabi santri. Lho logika lho per mawon. Sebab itu ya banyak sahabat dulu yang malah menikahi kafir kitabiah. Lho banyak sahabat yang menikahi sinten kafir kita. Terus saya kafir. Mergo nak nikahi padha Islame tahsilul hati. Mulane sampai ana kiai saking kurang ajare mulah Gus pokoke fikih kena diokeh. Mergo hukum fikih bulet. Artine bulet tuh nak ndelok wong santri ya apik entuk santri ben jaga imane. Tapi nak ndelok teori dakwah ya apik rabi sing rapati. Ya sampean saiki tak delok. Partai Islam. Iku ya apik ngetokno identitas Islam. Tapi justru ndak punya peluang dakwahi non karena kita cara pandang kayak apa? Malah nih dalam sejarah sampai kiamat kiai mesti beda-beda. Kiai kancanan wong nakal, muruah. Kiai jarang ngancani wong nakal, ndak wae wong saleh tidak. Makanya kita dalam sejarah ada dulu mulai zaman Abu Nawas sampai terakhir kados Gusmi bin Jazuli. Kebetulan Gusmi itu teman bapak saya, dekat sekali. Gusmi Jantiko mantep nih sing terkenal jazab wae. Sama nak terima pengamat, kulon koncone, koncone bapak kulon. Itu kan mesti jadi metode yang beda. Sebagian kiai kancanan podo soleh, sebagian kok Gusmi malah ngancani wong nakal. Karena dalam hal gitu tuh bingung no. Di satu sisi wong Islam wajib nyelametno akidah dengan berteman sama-sama soleh. Di sisi yang lain jenenge dakwah mesti dakwahi wong sing urung bener. Negara juga gitu. Misalnya sampean tak tanya. Wong Islam sing soleh-soleh. Api wong Islam manggon Amerika apa Indonesia? Mesti nak sing jawab wong soleh pasif ning Indonesia padha Islami. Nek jare wong Islam sing aktif ada butuh petualangan. Indonesia agak iso dakwah, wong sedoe. Kok manggon Amerika iso napa? Wong kiai soleh yo nyatang. Saya naik. Nah ana mahasiswa kuliah ning Amerika ning Australia. Masyaallah nek kiai kok kuliah ning Australia ning Amerika engko nang katut. Barang krungu kabar, sakniki teng Amerika Australia kata masjid itu baru kae do mahasiswa napa Islam sing kuliah teng mriku alhamdulillah kok penak dipek menangi. Di satu sisi kita bangga kalau ada berita di Amerika banyak pemeluk Islam, di Australia banyak pemeluk Islam. Dan itu barokahnya para pedagang, para mahasiswa yang kuliah di sana atau yang kerja di sana.
Di sisi yang lain kita ngeritik karena takut akidahnya terkontaminasi. Namanya kontaminasi fatera karuan. Wah, ini kok gak murni. Islamnya terus gak semurni. Sopo, sing murni ya napa? Lewat ngaji ini sampean menjadi tahu. Allah punya sunnah di mana kebaikan sama keburukan asal di dunia itu masih sama. Masih selalu kumpul. Tidak bisa tidak. Karena kebaikan dan keburukan di dunia itu semuanya nisbi, relatif. Mesti kumpul. Ya, betul kumpul seperti itu tadi. Sing nyugihno wong Mekah, iku wong haji. Wong haji nganggo pesawat. Nak sering dinggo nyugihno Boeing. Boeing ya Amerika. Misalnya meletet Boeing, Airbus ya Eropa. Bapak kaji nganggo kudane Pak Kiai, ora mungkin. Apa nganggo jelaran, nganggo delman. Santri nggak buka di takwa, sama ini kalau di takwa, nggak berunut. Pabriknya gitu apa sih? Sing duwe pabrik benang, apa? Lalu kalau tenang nak neng toko emas, kalau sering nak guyon toko emas itu ya aksesoris kalung Allah, jejer aksesoris ya karek sentuh kunti. Paham ya? Tuh neng supermarket tak ngoten, swasta ada didol, rukoh ada didol, perangkat ning gereja gitu apa? Didol. Ya karyawane ya orang jilbaban. Salibnya bagus mana karyawannya yang melayani. Lah kula nu di santri, pinter ngukir, kerja teng Jepara. Semua ora runtuh tenan ngene santri. Gara-gara dekne tukang ngukir, kadang ordere iku kon gawekno salib. Dek santri waktu. Tukang niku lho, tukang gawe hiasan terbelon, napa kotak mati. Nah pas Islam kok untuk saya kursi Gus. Lah apa sing order Kristen kon? Salib. Ya kon gawe salib. Ini hukumnya piye? Kan takok hukumnya. Lah mbok lakoni iki bolak-balik lah nek kita takok hukumnya. Umar ana bare. Itu gale santri kerja kerajinan. Kon gawe patung. Patung haram. Dene tugasnya bos kan. Kulo nu di sejarah banyak dalam kesulitan hidup. Kulo di kanca akrab yen mondok teng sarang. Misale iki setengah bingung. Bahasa kasare stres. Gara-garane dekne ku melarat kerja ning Cina. Cinane bangkrut. Dekne supir. Suatu saat bareng cinane bingung bengi-bengi jam 11 bengi dijak golek lonte. Wong Cina ra bingung ra golek WC. Den muni mau matikane muni yo santri kok golek. Den pusing. Didikne wes pokoke aku bengi iki golek lonte. Kono go motor kok pokoke teko kudu gowo lonte. Lho tenang. Mergo selawate donya iku wong saleh mesti kumpul wong dolim. Asal cek ning donya mesti kumpul. Baik kumpul ku fisik maupun kumpul interaktif dalam hukum perdagangan. Kula ditangga wedok. Niku sering tanglet kula. Gus kula niku kerja teng Cina. Teng Batam kerjane teng Cina. Lah maksud teng piye kerja ya halal. Halal piye lho Gus? Kadang ya goreng babi. Nah kan ngetero anake ning gereja. Dan selawase kulon santri nabe jenengan terus sepundi. Lah dekne kelar salat ngirimi anake mondok tenggen kula. Sangka barokahe goreng babi. Ambek ketro anak ning. Lho nek suruh dhuwit pancen ketok halal, takon asal usule. Selawase agar dhuwit ketok napa? Halal. Mau ke partai mbok sumbangan Amerika di Arab Saudi wis dhuwit ketok halal. Jadi takon asal. Misale wong kene kerja ning Singapura, ngirimi ning kene, ora digo nyumbang masjid, digo manakipan. Takono sing kerja di Singapura, mau nang bangun gereja. Ya kerja konstruksi kadang ordere bangun apa? Gereja. Kowe ngono ora usah kaget. Iku donya. Anggere cek donya mesti persinggungan ini terjadi. Paham ya? Mulane pas nomor nganggo ilmu hakikat. Wah Gusti wae kabeh kersane pengen. Pokoke nek cara kula duit ini kan ibadah tenggene. Titik. Mulane bener wong tasawuf ngambil ilmu hakikat terus nakalan. Tapi duit kan kok Cina, mergawe wong kafir. Aku ora tau duwe keyakinan ngono. Keyakinanku minallah. Menang. Oh aku ora roh, ngono iku ora roh. Keyakinanku minallah aman. Mulane wong ilmu hakikat itu nakalan. Tapi selamat. Akhirnya apa? Ada mbok terangno kok Cina, kok wong kafir, kok Kristen ora rohku minallah. Wala saiki tak go kasih ilau. Nganggo model tulam taubat minallah wa ilau. Ayo aman dene. Mergo mah dene diterangno detail-detail apa? Mah.
Iya, mau repot. Ya karena itu tadi, pemisahan itu bisa terjadi total itu nanti saat di asing, asal di dunia ada, itu sudah sunat wada. Itu sudah sunat wada akan bisa, sampai kiamat pun tidak akan bisa. Karena kalau meleset Amerika, itu mesti Uni Soviet. Misalnya kayak Iran. Iran itu bersitegang dengan Amerika. Tapi pengkayaan uranium Iran itu dari pakar-pakar Uni Soviet. Meleset ke Kristen, ke komunis. Paham? Lho mboten tenan takono wong iki. Nggih to nggih. Meleset ke Amerika, mitrane pundi? Uni napa? Ya sama, tetap enggak bisa. Paham ya? Sebab itu Allah ngendikan nanti di akhirat baru kelihatan liyami zawal khabitha minat thayyib. Wa al khabitha ba'dahu ala ba'din fayarkumahu jami'an fayaj'alahu napa? Fijan. Kalau di dunia ada bisa. Di dunia itu selalu ada persinggungan antara batil dan hak. Dan itu persinggungan yang wajar. Mulane Islam dicontohna kaya banyu. Ngirungokno iki. Mulane kena dadi kiai, dadi wali kudu kaya banyu. Banyu ku paling bejo. Mulane anzala minas sama imaan fasalat audiatum biqadariha. Fahtamalat sailu zabadar rafiya. Artinya Islam kebenaran itu kayak air. Air itu sampai takokno pakar-pakar fisika. Air itu satu sifat yang paling netral. Mbok dicampur ambek teletong, ambek kotoran kaya apa, nanti pada akhirnya pulih jadi air murni lagi. Mbok dekne air mutlak, cek air kotor, engko wis campur abang, campur wijo, sifat air tidak akan hilang. Dan pada akhirnya jernih. Misalnya sampai ono WC, ono peceren, ono comberan. Nanti digali sekian meter, pertama bunyi cek batin, tapi sekian puluh tahun, bahkan ratusan tahun ya boleh. Itu sing disebut Kanjeng Nabi, wong Islam itu momonin rokok ratusan tahun, asal tauhidnya murni, nanti tetap masuk nopo surga. Kayak air. Air itu kemurniannya bisa hancur karena terkontaminasi. Tapi sekian ratus tahun nanti boleh. Makanya sekarang itu harus dikembangkan. Harus dikembangkan bahwa bumi itu mutakhir. Kalau nak ngaji sore sering cipta, mazhab yang benar itu ya mazhab Hanafi Maliki. Jadi asal bumi itu sah dipakai tayamum. Jadi air dan turab. Kalau mazhab Syafi'i kan turabnya harus tahu hubarun yang berdebu. Kalau mazhab Hanafi Maliki mutlakul ardi. Asal berbahan bu. Itu sekarang di era modern kelihatan sekali. Yang disifati agama mutahhir itu kan hanya dua, air sama bumi. Turab. Turab itu dalam bahasa Syafi'i. Nah ulama liya darani ard, tidak harus turab tapi napa? Sampai nak wis jadi pakar geologi atau pakar apa sadar. Betapa sing mutahhir itu hanya dua, air dan ard, bumi. Yaitu tadi misalnya kita kotor, dibasuh pakai air menjadi tidak kotor. Bumi juga gitu. Air yang kotor, misalnya kena racun atau kena comberan atau kena apa, itu lewat resapan bumi, disaring sekian ratus tahun di bumi menjadi murni lagi. Bahkan banyak racun-racun di dunia nanti lewat serapan bumi, nanti menjadi netral. Itu kelihatan sekali bahwa yang dikatakan Nabi bahwa yang menyucikan di dunia itu dua, yaitu air sama apa? Bumi. Jadi kita memahami tayamum hanya simbol. Betapa tayamum disuruh pakai bumi itu simbol, berarti yang bisa mensucikan kita itu antaranya air atau apa? Itu kelihatan sekali. Salahnya kita fanatik hanya Syafi'i yang mengatakan harus turab, harus lahu hubarun. Kalau dalam mazhab lain kan biasa, kayak mazhab Hanafi Maliki itu biasa. Lah sampai nak haji, nak lunga ning luar negeri, mazhab ulama liya wae akeh sing tayamum ambek dashboard pesawat, ambek napa? Ya banyak pakai tembok. Tapi nak wong Syafi'i kan repot. Terus nggawa turab sing lahu hubarun. Mbok tayamum pesawat gak mau ngakeh silek kabeh. Wong syaraté turab kudu lahu napa? Hubarun sing ndebleduk. Coba sampean nanti lihat di kitab-kitab Madzhabul Arba'ah itu Imam Hanafi malah membolehkan mimma alal ardi mutlaqan. Fayasihu bi khosabin wa hajarin. Pakai pohon juga boleh, pakai batu gitu apa? Boleh. Karena Imam Hanafi memahami itu sebagai simbol bahwa yang bisa mensucikan memang air dan bumi. Paham ya? Air dan apa? Bumi.
Makanya anzala minas sama imaan fasalat audiyatum biqadariyah. Padahal audiyah biqadariyah itu tentu air dan bumi. Jadi Quran itu kalau menyontohkan kebenaran itu hanya dua, air dan bumi, air dan bumi. Ternyata ya secara faktanya itu memang begitu. Paham ya? Lah air, nah ini balik malih tengkep. Air yang suci ini anggere jek ning donya mesti bercampuran sama yang tidak suci. Wono kotoran manusia, kotoran hewan, racun dan sebagainya. Tapi sifat air murni ini kemudian Allah tetap bisa memisahkan nanti. Sekian ratus tahun nanti air yang murni kembali murni lagi. Sama seperti orang Islam nanti saat di akhirat nanti murni lagi. Beda dengan orang kafir. Meskipun saat di dunia tidak bisa dipisah. Enggak, sampean ngerti. Misalnya negara Islam, enggak utangnya mbek IMF. IMF kayak wong Amerika. Engko sistem ekonomi dunia kudu nganggo bunga. Bunga sing ngembangno wong kafir. Engko sing nikmati wong Islam. Malah BMT malah nakal-nakal. Mek kok BI 0%, engko nek ning BMT malah napa? Bungane pirang-pirang. Ya cuma darani bagi hasil lho bedane kan. Tapi sing percaya ya sapa ora tau dihasil kok dibagi. Oh, dari sing lakoni sing mek hasil di hasil buyute ora tau hasil kok napa? Bagi hasil ora anak badi 100.000 saya ketane. Wong badi ra badi ya kena same. Ya riba halus itu bagi hasil. Ya asal ning dunya mah enggak bisa dipisahkan. Paham ya jenenge apa liyami zawal khabitha minat thayyibi wa yas'alal khabitha ba'dahu ala ba'din fayarkumahu jami'an fayas'alahu napa fija. Nah, ini yang terakhir kalau terangkan menyangkut ayat qul lil ladzina kafaru iyantahu yughfar lahum napa mak. Wong-wong kafir apapun salahe kafire kandhani mat nak ndekne mendo sangka kekafirane masa lalune disepuh. Iki ngendikane Kanjeng Nabi ngendikane Ibnu Abbas wa hadhihi arja ayatin fil Qur'an. Nggih rungokno sing ngaji kula niki. Wa hadhihi arja ayatin fil Qur'an. Ini ayat paling melahirkan optimisme, ayat yang paling melahirkan harapan. Kalau orang kafir saja dapat ya, kalau orang kafir saja dapat kesempatan nak sekali leren sangka kafire di sepuro, apa meneh kita sebagai wong Islam. Mulane dari Nabi wa hadhihi arja ayatin fil Qur'an. Ini ayat paling penuh harapan. Mulane Kanjeng Nabi nate cerita dohika wa ta'ala min rajulaini yaqtatilani kilahuma khulanil jannah. Allah itu senyum-senyum, ada dua orang saling bunuh, kemudian dua-duanya saling masuk surga. Sahabat itu takut, ya Rasulullah, bagaimana mungkin pembunuh itu masuk surga? Dari Kanjeng Nabi, ya bar mata ini terus tobat. Akhirnya dia sebenarnya ketemu ning suara. Contoh paling gampang Wahsi. Wahsi itu pembunuh Hamzah. Wahsi itu pembunuh Hamzah. Setelah bunuh Hamzah dia tobat. Dan tobatnya tobatan nasuh. Enggak ning swarga ya ketemu sinten Sayyid Hamzah. Jadi pembunuh dan yang dibunuh sama-sama masuk apa? Surga. Iku saking rahmane Allah. Sampeyan ndak usah mikir ini pembunuh tidak bisa. Paham ya? Karena mengalami ketika Ibnu Abbas wa hadhihi arja ayatin fil Qur'an. Kalau orang kafir saja diberi kesempatan setiap dia tobat langsung diterima, apalagi kita yang nopo ya termasuk ini juga cerita Allah senyum-senyum, Allah gembira melihat dua orang saling bunuh, kemudian dua-duanya masuk surga. Karena setelah membunuh dia tobat. Contoh gampang yang terkenal sinten Wahsi. Sebenarnya singgo gendera Islam teng ora-ora maksar rata-rata riwayat darani Wahsi. Padahal Wahsi itu pembunuh Sayyid. Tapi setelah dia Islam menjadi orang yang paling berjasa terhadap kemurnian Quran. Ini ku Wahsi itu berhasil membunuh orang yang memalsukan Quran. Ini sing mateni Musailamah sinten? Makanya dari Wahsi, ya Rasulullah, sebagaimana aku pernah membunuh orang yang paling engkau cintai, saya bersumpah akan membunuh orang yang paling engkau benci. Mulane nak dadi kiai, nak ukuran wong dadi kiai, nak wis nobatno preman. Utawa jamaah ana sing preman. Kok dijamaah wong saleh ya repot. Orang ngarah Islam menang lewat wong saleh.
soleh. Langsung misalnya aku nak kelunuk gak jelas. Anak preman harus digedeng ya rawani jo. Pertama tak cerita nih. Kanjeng Nabi ku yo rasional. Nabi ning Mekah iku kesio-sio. Wis kere kesio. Nang dindi diteror Abu Jahal, Abu Lahab, Walid bin Mughirah, Saibah, Rabi'ah. Nang dindi diteror. Sesuai Nabi kakuati yo ndongone sederhana kok. Krungu-krungu nak ning pasar uga ana preman jenenge Umar. Ku nak jotosi wong si wedi. Lha iku Nabi ndongane Allahumma aizal Islam napa? Bi Umar. Wah, cara sing masuk Islam jenis ngene cocok. Nabi ora ndonga supaya Bilal utawa Ammar, mergo Bilal Ammar iku ya wis Islam tapi rapati menolong banyak, mergo soleh lunak. Paham ya? Tidak jotosan ora kasih. Dongane Nabi disembadani. Umar gelalah masuk. Itu hari itu juga itu menjadi rubah sangka ad-da'watu sirron, dakwah secara sembunyi menjadi ad-da'watu jahar. Barokah preman. Bar Islam langsung bar Islam kok Kanjeng Nabi langsung mulai gak langsung umah marani Abu Jahal, Abu Lahab. Sekarang saya Islam. Jadi kalau kamu ganggu Muhammad itu berhadapan dengan saya. Abu Jahal di Abu Lahab diparani. Kowe nak ganggu Muhammad, itu berhadapan dengan saya. Akhirnya Nabi wanita apa? Itu baru kayak apa? Preman. Loh nggih. Ketika sistem pasukan juga gitu. Zaman Ubaidullah Al-Jarrah, Abu Ubaid Al-Jarrah. Niku nate mimpin pasukan Islam, pola kalah. Islam Jaya jog dipimpin Khalid bin Walid. Itu yo mantan preman. Ini makanya cerita kewalian ngoten. Wali-wali nakalan. Sing santri mulai cilik mesti diangkat wali. Kali jogo sekali tobat diangkat apa? Wali. Mergo yo butuh wali sing sangka jenis napa? Preman. Barang kali jogo diangkat dadi wali mantan preman, pas Demak Bintoro gawe kerajaan ya kon panglima perang. Wong kira-kira mantan preman kon wiridan ora pantes. Nak kon perang paten pinaten juara. Iku lha pancen ngono sulek. Mulane kok nek dadi kiai kok ora ana mantan preman ya lara. Mergo paling wong saleh cara ora kiai ini dilarani sing sabar iki. Lara mantan preman nek digoleki. Ya kaya Umar ngoten iku. Bar Islam atau golek Abu Jahal, Abu. Lha boten iki cerita sejarah. Wonten terus mang sejarah memang begitu. Sebab Allah memang punya sunnah begitu. Iyan tahu yukfar lahum napa? Maka asal nakalnya zaman preman dikafaroi zaman Islam. Ora kok pas preman tenanan pas tobat tak kober ora mutu, preman nakalan gitu. Khalid bin Walid juga gitu. Sumpah di hadapan Rasulullah, ya Rasulullah, sebagaimana saat saya kafir banyak bunuh orang Islam, saya bersumpah saat saya Islam akan banyak bunuh orang kafir. Ya begitu, jadi komitmennya. Tapi sejarah membuktikan bahwa kepremanannya Umar yang merupakan al-khobis kejelekan, kemudian ini menjadi energi positif saat dia masuk Islam. Mulane langsung yukfar lagu marpat. Kok tangan-tangan nggih ngoten. Umpama ora ana kiai sing mantan preman, ya ora roh trike preman. Mulane sampean ra iso muni ngene. Mantan preman kok kiai. Ndak bisa, ndak boleh. Misalnya kasus Anton Medan, justru karena mantan preman roh kelakuane preman. Ya cuma roh sang kiai kita sing santri mulai cilik ngono ae. Mergo nek teng Rembang walian ya, nek ana Cina masuk Islam. Ini biasanya terjadi dai. Tukang nyeritakno asal usule nak daerah kula mboten purun. Nek ana wonten alasan ngene Islam mulai cilik jadi pidatone Islam anyar. Ada Islam mulai lahir kok dipidatone Islam napa? Anyar. Jadi cara teng Rembang ada sinten Irene Zubair sinten Irene Handono sinten. Model ngoten niku mboten payu. Mergo dari Islam mulai lahir jadi pidatone apa? Islam apa? Anyar mboten purun nek teng daerah kula. Tenak kula purun karena saya tidak fanatik. Karena itu tadi ternyata kejelekan itu tadi balik dengan ilmu hakikat. Kejelekan ini disengaja Tuhan yang ketika Allah merubah, yang ketika Allah merubah itu menjadi energi positif. Sama kalau nggak percaya tuh tanya orang-orang pakar fisika, misalnya kotoran sapi, kotoran kambing, itu dimodifikasi apa? Itu jadi listrik tenang, itu jadi api tenang. Wong karena ngandung zat apa, terus kemudian ditutup apa, itu mengeluarkan energi jadi api tenang.
Sama seperti Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi zaman dilarani wong kafir, iku ora ndongakno wong sing tipikal soleh. Tapi malah berharap preman pasar ukat itu masuk napa? Oleh donga ora tanggung-tanggung, ora Mas Dini Umar mboten. Mas Dini Umar biasa untuk hidayat dia. Dungane wis spektakuler. Allahumma a'izzal Islam bi Umar. Wah, Islam duwe wong ngene ya jos. Aizzah napa? Jos ora terjemah. Wah, Islam itu jos tenan Gusti nek duwe wong kaya orang masuk Islam tenan jos tenan. Nganti dadi khalifah yo paling wis ditakuti. Futuhat terbanyak wira Sayyidina. Emangnya mantan preman. Jadi ono berita orang Islam diperangi, jak perangi juara. Orang arah dempet semoga hijab perang arah. Jadi kan. Oh kita orang soleh parah. Diceritanya orang sing gedhe ngrawani ngadepi malah mojok hijab. Payah. Wah, bareng diwaca dibulek diwacana ora mati-mati parah. Cara Umar ora ono mesti diadep. Kulon bae ulama lan masalah watak ulang model preman. Jadi nek ono sing gedhe wani ngadep. Jadi ra oleh. Jadi ulama ora mutu, mboten tenang. Harus jelas, kudu kaya dinten Umar. Bar Islam langsung balik Abu Lahab, Abu Jahal. Pokoknya sing ngadepi dekne, ngadepi Muhammad berarti ngadepi dek. Langsung ada waktu sikron rubah jadi ada waktu apa? Umar paling jangkal nak tidak sosialisasi model mediasi barang mboten purun. Angger Kanjeng Nabi cerita piye Mar? Cara kowe Ibnu Soyat itu wong sakti. Ya, Ibnu Soyat itu tiyang napa? Sakti. Dekne iku sakti. Jare Kanjeng Nabi kon ngemben, mergo saktine iku hebat. Jare Umar, kok ngengken kula Kanjeng Nabi dhuwit kula. Kok ngengken kula. Kanjeng Nabi gak parah. Ya itu tadi karena logikanya Umar khas temanya Mas. Kemudian ketika khalifah manfaat. Sama seperti dulu Islam di Timur Tengah. Itu menjadi luas. Itu kadang ya barokahnya pemimpin yang otoriter. Kata Serian zaman Timur Leng. Timur Leng itu pemimpin yang otoriter, tapi terbanyak menyebarkan nama Islam. Mungkin repot. Ya, makanya ini kembali ke ilmu hakikat. Memang meneliti sunnatul itu susah. Kita hanya tahu secara syar'i. Kalau hakikatnya kita tidak akan pernah tahu. Coba sekarang sampean pikir, misalnya secara fikih. Hukumnya menyembunyikan Islam itu kayak apa? Ikhfa'ul Islam. Mesti di fikih dikatakan haram. Tapi sejarah ada Islam besar di Cina, termasuk nganti orang masjid Sampokong yang Semarang, itu baru kayak Cenggu, sing puluhan tahun orang itu ono Islam. Akhirnya dia iso ning karir militer sampai jadi laksana, mimpin kafilah, mimpin konvoi besar. Akhirnya Cenggu iso tok Indonesia, iso gawe masjid, iso nyebar Islam. Gara-gara baru kayak nyimpen apa? Islam. Umpama dari awal Cenggu ora nyimpen Islam tentu wis dibantai awal-awal ning pemerintahan apa sih? Mari dari pangeran lau tazayyalu la'adzabnal ladzina kafaru minhum adzaban. Ibnu Abbas sendiri ngalami gitu. Ibnu Abbas itu hidupnya di Mekah. Ketika para sahabat pun hijrah, Ibnu Abbas mbek ibuke tetep di Mekah. Dia menyembunyikan Islam. Mulai dari pangeran, ketika Mekah mau diserang sama penduduk Madinah setelah kuat, sama Allah tidak boleh. Karena kalau jadi serang, berarti orang-orang yang tidak memperlihatkan Islamnya ikut keban. Itu jenenge lau tazayalu la'adzabnal ladzina kafaru minhum adzaban. Artinya apa? Orang yang menyembunyikan keislamannya itu kadang punya fungsinya sendiri. Loh nggih to, misalnya sampean urip teng Cina, ning negara komunis atau teng Uni Soviet. Semakin kamu sembunyikan identitas itu, semakin punya ruang untuk dakwah. Cara bahasa itlake infiltrasi wonopo, pokok infiltrasi juga nopo, pokok iso menyatu mek masyarakat setem. Daripada dari awal kowe ngetokno Islam kok nganti dakwah. Kuat urip rong dina pira? Dadi kowe milih urip rong dina apa milih dakwah? Lah Cengho itu begitu. Dia bisa urip berpuluh-puluh tahun nitih karir di militer. Padahal dia jelas muslim soleh, bapak-bapak Islam. Bahkan sebagian riwayat darani Laksamana Cengho duriyai sinten Kanjeng Nabi. Wong teng Sampokong wonten silsilah yang anti Nabi. Kalau nanti ditakoki para peneliti, apa itu mungkin Gus?
Saya jawab mungkin. Sampeyan tak ceritani, garwane Sayyid Husain. Sampeyan delok teng kitab Yasaluna Ka'anid wal Hayat, banyak di kitab-kitab. Garwane Sayyid Husain. Husain bin Ali. Nggih. Sayyid Husain duwe anak jenenge Sayyid Ali Zainal Abidin. Soleh-soleh putune Nabi sinten Sayyid Ali sinten Zainal Abidin. Sing teng tiba disebut apa Mistu Zainil Abidin Ali wa bihil Bakir khair. Sayyid Zainal Abidin mutra Sayyid Bakir. Ngantos Sayyid Ja'far. Niku garwane Sayyid Ali Zainal Abidin Sayyid Husain. Niku mun Cina. Keluargane Genghis Khan. Nggih manggene tengku Kufah. Terus nggih jenenge Cina. Nak teng kitab-kitab niku jenenge Tintin. Terus dileh mbek Jamilah. Niku Cina. Sebab itu turunan Nabi itu banyak yang ke Cina. Kenapa Wali Songo banyak nikahi putri Cina yang disebut putri-putri Cempo itu juga niru karena dulu Sayyid Husain niku garwa napa? Cina. Sangka ibu Cina nglahirno wong soleh kelas dunia. Ini nglahirno Sayyid Ali sinten? Zainal Abidin. Mare kok do kaget kok dos Gus Dur kiai-kiai guyon saya juga turunan napa? Cina. Wong Indonesia ora kacau. Di sisi yang lain cerita Sunan Bonang di garwa Cina putri Cempo. Tapi mbek Cina gedinge tapi nak Cinane artis kok Agnes Monica senenge ra karuan. Wong Islam Indonesia rusak. Dipek menange napa? Kadang gedeng, kadang seneng, kadang ra jelas. Tapi secara sejarah memang begitu. Dari kula cerita, betapa ada masa-masa di mana menyembunyikan Islam itu satu metode terbaik. Dengan demikian sampean ora fanatik fikih. Wong ora wajib edarul Islam, ndak wajib. Ada kondisi tertentu yang orang itu boleh berkultural. Mulai saat ini erane enak. Sementing orang kita kafir, kalau itu tidak boleh. Misalnya sampean menyembunyikan Islam sampai ego-ego Kristen, atau ego-ego nyembah berhala itu tidak boleh kalau sampai begitu. Jadi gampangannya ya ada mirip-mirip ora jelas sih. Tapi kasus teng Indonesia Jawa nggih mboten angsal. Mergo kan enggak ada alasan untuk menyembunyikan apa? Islam. Alasan apa nang Jawa? Wong aman. Kali kena NTT tentang Irian apa? Jaya. Kewingin kalau derek musyawarah, fakir. Pertanyaannya nyata. Bagaimana hukumnya orang Islam yang ke Amerika karena dicurigai teroris, terus jenengnya dileh. Misalnya nak jenengnya Mustafa kan kita Islami, misalnya dileh Michael. Misalnya jenengnya apa dileh itu hukumnya kayak apa? Itu rata-rata dijawab juga boleh. Boleh ikhfa menyamarkan identitas jika dengan jujur menjadi mata. Dan itu yang dilakukan zaman Ibnu Abbas masih di Mekah. Nah, cara sejarah modern zaman Kopenhagen jabat teng kemiliteran apa sih? Akhirnya ngirim armada teng budi-budi dene pimpinan nih. Bareng wis iso metu saka Cina dadi pimpinan ngetok nasine Islam. Malah ngetok nasine Islam teng Indonesia zaman masjid napa? Sambungan. Tetap didesain Cina, tapi arahnya masjid. Itu baru kayak ikhfail. Sama seperti Kalijogo, dia tetap mendesain sebagai budaya. Misalnya syahadaten, diles katen. Lana, jaya wong kuno-kuno, Petruk, diles Patruk, apa, nak tawa, bagong, apa, semuanya walhasil ada proses pribumisasi apa? Dan itu tidak apa-apa. Ya, itu masuk ayat apa? Lau tazayalu la'adzabnal ladina kafaru minkum adzaban alimah. Artinya ada proses di mana Islam dan kafir itu pernah tidak zayalu, berarti menyatu. Dan saling tidak tahu. Saling tidak tahu kan bukti ikhfa. Mboten maksud kula nanti saya saling tidak tahu kan bukti disembunyikan. Paham ya? Andai kan memperlihatkan identitasnya kan berarti sudah zayalu kan menjadi jelas. Berarti tak ada jelas kan berarti ada apa? Ikhfa. Paham ya? Mun terusaken. Wa yaudulamun balik sapa kufar ila kita lihi maring merangi nabi faqat madot moko teman-teman muslimat apa sunnatul awalin apa sunah wong dhisik-dhisik. Sunnatun nanti sunnah kita fi dalam awalin. Bil ihlaki kelan rusak fakada mongko kaya mengkene nafalung nglakoni ingsun bi ing kelawan aladina kafir. Wa qatiluhum hatta la takuna fitnatun. Wa qatiluhum lan merangi sira hum ing kufar hatta la takuna sehingga ora ono
Itu jadah tegese ora ana apa fitnatun, apa kemusyrikan, syirkun tegese kemusyrikan. Wa yakuna lan ana apa dinu agama kuluhu sakabehane dini kulillahi kagungane Allah wahdahu hale siji Allah. Wala ibadulan ora den sembah sapa ghairuhu liyane Allah. Fa in tahu mongko lamun moh sapa kufar anil kufri. Fa in tahu mongko lamun mendo berhenti sapa kufar anil kufri sanging kafiran. Fa inna wa mongko satene Allah bima lan perkara yak maluna kang lakoni sapa kufar iku basirun dating pirsa. Fa jazihi mongko mal sapa wa ing kufar bihim lan mayak malu. Wa in tawalla lamun mengko sapa kufar anil imani sang iman fa alamu mongko ngerti sira kabeh ana wa ing satene Allah maulakum iku bendera sira kabeh. Nasirukum tegese penolong sira kabeh. Wa mutawali umurikum lan sing wasani urusan-urusan sira kabeh. Nikmah iku bagus sapa al maula sapa kekasih wa Allah. Wa nikmah lan sak bagus-bagus sapa anasiru dat sing nulung ayin nasiru. Wa nikmah lan uta Allah sak bagus-bagus sapa anasiru dat sing nulung. Ayin nasiru sing kang nulung aku maring sira kabeh. Wallahu a'lam.